Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့နယ်မှာ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ဖြစ်တဲ့ အာဆာအဖွဲ့က ပစ်ခတ်ခဲ့တဲ့အတွက် ဒေသခံအမျိုးသားတစ်ယောက်သေဆုံးပြီး အမျိုးသားတစ်ယောက် ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့တယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ် ခရားတန်းကျေးရွာက ကျေးရွာသားနှစ်ယောက်ဟာ ရွာရဲ့အနောက်ဘက်ကချောင်းမှာ ငါးရှာနေတဲ့အချိန် အာဆာအဖွဲ့ဝင်တွေက သေနတ်နဲ့ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် အသက် 54 နှစ်အရွယ် ဦးမဲထွန်းသေဆုံးပြီး အသက် 30 အရွယ် ကိုလှမောင်သိန်းက Rahmatullahi wa barakatuh. Professor Muhammad Yunus, Chief Advisor, Government of the People's Republic of Bangladesh, delegation and friends. Of course, it's a rare pleasure to welcome a great friend of Malaysia, Professor Muhammad Yunus, who is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottu dua hás goríyore. Onora yiántu kessú diyam baçí baçí goríyore hotá fúni faijjó. Beca beci cúkuriya, onora monttu kessú Rohingyar update hoiyum buliyore acá gorí, alhamdulillah. Toi DVB mediattu kessú hotá tuli diyé yiántu ya. Ó Allah, iín hoilé de bazi ól ki goittám. Fedora mikká ma. Cúkuriya. Itará hálot tán buzíso, itará ki hoitó saádde, Mog bagi iíne ki goittó saádde, ki hoitó saádde, onora buzí faijjó. Buzí faribá, incállah, tuáñrare zeddúr hoi, zeddúr fari, eddúr onora buzái diyum. Ar yiántu añárar Malaysiar de, añárar Bangladecor Doktor Yunus sáb de, añárar Malaysiar ONG só, Anwar Ibrahim só kessú hotá hoiyé de, inor babote faillé yó olfo gorí tuáñrare mara dahái dibo bái, buijjó né? Te mara dahái di kiyólla sáb dise fiyari. Tóile añí kessú hotá onorare hoiyum, uggwá lamattú añárar uggwá alem sáb, háfez sáb kessú baçí gorí hotá hoiyé, farile somole bare faijje dile onorare fúnaiyum. Toi ki hoitó saádde, murubbi ókkole ki buzáito saádde, hotá ói giyé de híinore tuli dór dua. Cúkuriya gorí. Tóile añí kessú hotá onorare hoiyum. Te ehón Mog bagir hálot, Mog bagi Arkanor mazé ki gorédde, ehón hoikká zaito saádde, hoikká no zaito saádde, iín kessú añí onorare hoiyum buliyore acá gorí. Toi Bandorbonor babote yó kessú, aijja Mog bagir babote kessú hotá hoiyum, ar onora cúndor gorí fúniba báiyain. Honó hotá perecani no óiyo, hotá gollot tán fela di sói gán loiba di. Añárar honó beggún direct Kuran Córif ayat hoiyum gorí honó onorar monttu hoitó hoitó no. Hás gorí héntu kessú zodi sóiyi ódde óile onora fúniyore ehsas gorí faribá héndilla ar. Toi ehón Mog bagi ki goittó saádde, ki goittó no saádde, iín incállah onorare hoiyum buliyore acá gorír. Ar añárar Malaysiar ONG só de Bangladecor ONG só kessú hotá hoiyé, inor babote faillé kessú hotá añí onorare hoiyum. Tóile añí foila cúrur mazé yiántu age Gonz ingán hoi félai, Gonz ingán hoi félaile onora buzí faribá. Bangladecor ONG só tará duní zone kessú Rohingyar babote, de tará decor babote kessú hotá hoiyé, iín kessú añí onorare hoi. အင်္ဂါနေ့က အကြမ်းဖက် အာရရှိကြောင်း ပါမောက္ခ ဒေါက်တာ ယူနုတ်က ရိုဟင်ဂျာပြဿနာကို ဖြေရှင်းရေး မလေးရှားရဲ့ အကူအညီကို အင်္ဂါနေ့က တောင်းဆိုခဲ့ပြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အတွက် အဓိကပြဿနာအဖြစ် ဖော်ပြခဲ့သည်။ Onora fúni faijjó, tará ki hoitó saibó de, ki buzáito saibó de, tará Gonz ingánor mazé buzí faribá. Cúkuriya gorí, añí hotá lamba no gorí. Toi onora cúndor gorí fúni faribá, añí tuáñrare kessú hotá hoi. Tóile añí foila cúrur mazé yiántu Moni ki hoitó saádde yiántu lóti cúru gorí, incállah ikká lamar mikká tuáñrare hotá kessú hoiyum. E moijjá Moni ibá hoitó saádde Mondur uttore bóle, endilla Mog bagi iliyore Bormar, Mog bagi iliyore añárar Arakan Rohingya Salvation Army iliyore kessú maramari óiye de inor mazé moijjé de hín to onora beggúne deikkó, motoriye hoitó saádde ki hoór ore, endilla Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla Mog dui zonore mar saití giyé de híntu dóriyore, ekzon dase mari félaiye, ekzon dase duk faiyé héen gorba. Ekzon dase 52 bosór, ekzon dase 32 bosór héen gorba. E maijjé de tuáñra duniyar monttu beggúne deikkó, oinno oinno midiyar mazé yó, Bangladecor midiyattú yó tuli dóredde tuáñra deikkó, itará Mog bagi moille, pesu moijjé héen gó, Mog bagir pesu moijjé héen gó, onora fúnibar ar dekíbar, itará Mog bagir planning honilla hín tuáñra dekó. Tóile báiyain, yián buzí faridde honnán goitté gile, itará zedún moribo morok, beggún Mog bagi pablik morodde héen hoó. Hotá buzí faijjó né? Te ibá beci cúndor gorí hoór, Mondhúr uttore ziyán niki fara ma maramari óiye, Tomrulla, Yala, ói ziyán ma maramari óiye, yián mazé maramari óiye de héçe héndilla thík ek gorí óre ARSA ye de asé héndilla mas saidi giyé de manúic duare mari félaiye héen hoór. Buzí faron né? Media war, media war. Ziín niki NUG baade PDF fólana dosana asé, ín beggún Mog bagir media. Zedún PDF asé, ín beggúne Mog bagire hátiyar, mal saman ókkol di diyóre, e Arkanor mazé Rohingyare zulum gorá baade. Buijjó né? Te NUG r laptop uggwá asé, añárar Rohingya laptop uggwá asé, tuáñra zodi deikkó híte yó asé, eçé miyal. Onjomone tension uggwá hoó de ítara uwá. Te onora buzí farar itará ki hoitó saádde yián. Tóile báiyain, tuáñrare yá hoitó saádde ki yián hoitó gile, ehón Bangladecór mazé, Bangladecór Bandorbon hoó de zaga yiánor mazé entú Mog bagi ókkol, Mog bagir family ókkol ehón Bangladecór mazé fargarat de, farat de, endilla sút dóri fargarat de, endilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Entú eçé Arkanor mazé zok faiyér ar itará de asé, beggún de asé Bangladecór Bandorbonor mazé. Family ókkol ziín niki eçé fargarat, hítara héntu eçé accíl, Mog bagi eçé farai de, ítarar family só accíl, ítarare zaga zobin diyóre rakíl de, héndilla kessú, Mog bagi Bangladecór mazé farar hoódde, Mog bagir family óite Bangladecór Bandorbonot farar hoódde, héndilla kessú hóbor faiyé. Ar Bangladecór sorkare hóbor faiyóre héndilla sisai goríyore héndilla zibá niki Bandorbonor leader, zibá niki, ítar naki nam Birmadujja hoódde, hítar yó héndilla sentel lagai diyé de dahá zar, ítattú beca beci tiañ foicá ókkol faiyé buli hoór, ar beca beci gura kurul kurul, 100 kurulor uore uore tiañ faiyé, ítara tiañ ín faiyé hoóre, ítara sisai gorí saádde, héndilla 800, 1000 ítar bank account ottú beçi redde, tar bank account ottú beca beci tiañ foicá faiyé, ítara de asé Mog bagir leader óilde honnúa, e Birbadujja hoódde ítiya, Birbadujja bade e Moingga Goru Dhaktor bade Kaintuka Maintuka hoódde na diya beggún Bangala ókkolori. Tóile iíne ehón beca beci ocántir mazé, ferecanir mazé fori giyé goi, beca beci tiañ foicá ókkol, Kuku Sing zibá niki leader asé, hítar tiañ foicá Bangladece héndilla withdraw gorí félaiye hoódde, héndilla kessú hotá fúna aiyér báiyain. Tóile dua goró, Bangladece ehón suk bagaiyé, Bangladece dekér, toi ki ki goródde, ki ki no goródde. Tuáñra dua goró, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army ye ehón de asé maramari goijjé de yíanolla buli óre, ehón Mog bagi entú Mondhúr, Busidongor héntu Mondhúr dointu de asé Mog bagi ókkol Mondhúr uttore loi zargói hoódde héndilla kessú hotá uçí aiyér báiyain. Hás gorí dua goró, añárar báiyaindólla, añárar báiyainde ze honó surote ítarare híinore forbaiyé no goré, incállah no dhora. Ítara maribó de, moribó de, híinore dhoraitó buli óre, tará héçe no golitó. Tóile zibá niki eggúa añárar bái eggúa cóhid ói giyé de, tuáñra añárar media báiyainde onorare hoiyé de fúinno. Toi fúnile onora buzí faijjó. Te añárar media zibá bái cóhid ói giyé goi, íba añárar bái Kullungor bái íba cóhid ói giyé de, íballa dua goríba hás gorí. Toi kiyólla goitté gile añárar bái eggúa cóhid ói giyé goi de, íba Allar nizor maa boinor bodolalla cóhid ói giyé de, íbar baf ó cóhid ói giyé goi, íba ó cóhid ói giyé goi. Te etolla báiyain dua goríba. Ehón Mog bagi de asé, fool óiyore bade ehón beggún Mondhúr uttore loi zargói de, yíanor mazé hás goríyore onora dua goríba buli acá gorí. Eçé gura gara ziín niki maramari ókkol ór, Arkan Rohingya Salvation Army loi, iín de asé, hóbor dó fana to de héndilla dahá zar, hóbor no dahá zar gura gara maramari de. Yían to Mondhúr uttore Somoinna hoó de zaga yíanor mazé gura mikká ma goto hailla maramari óiye hoó de héndilla kessú hóbor aiyé, tuáñra hóbor só báiyain. Zamoinna loiyóre, ziyán niki Somoinna asé, uwá añárar uttor Zamoinna de, Somoinna mazé ziyán zaga asé, yíanor mazé maramari óiye hoó de héndilla kessú fúni aiyér, hozon moijjé, hozon no more, hozon duk faiyé, hozon ki óiye, yían aijjó fura sar detail no fai bái, yían detail faile onorare dahá diyum. Te incállah, dua goríba hár ek báiyainde. Te faáñti yían eddúr faiyó, yá dusára faáñtir mazé yían to añárar Malaysiar zibá niki Paham Asho asé, añárar Anwar Ibrahim, ar añárar Doctor Yunus sáb zibá asé, ibá loi kessú Rohingyar baboti hotá hoiyé, tarár decór baboti hotá hoiyé, ar eçé Malaysiar mazé Bangladecór báiyain aiccé de hétarar fonná foribar baboti yó tará de asé sual goijjé de dahá zar, hotá lamba gorí hoiyé, tuáñra lamba gorí midiyat tullí zibá tuáñra fúnare hoóre. Tóile Malaysiar mazé zibá niki añárar Anwar Ibrahim asé, añárar Malaysiar Wanji Chow, te ibáye kessú beci cúndor ekkán hotá hoiyé de dahá zar. Tóile ziín niki Rohingya duk far, ziín niki Bormar bútore ocánti badde, ferecani badde, hétarare héndilla Tará ASEAN-or beggún miliyóre de asé héndilla uggwá delegation héçe foóñsaibolla hítara aró ki gorá foribó de, ki cánti ana foribó de, iínoré, búmika peace fót iínoré aníbolla de asé héndilla uggwá delegation banaiyóre héçe foóñsaibo hoódde héndilla kessú hóbor aiyér bái. Añí hotá lamba gorí no hoóir, kiyólla gorí gile hotár mul asól ziyán ziyán asé yían yían hoóidde. Tóile Bangladecór zibá niki añárar Doctor Yunus sáb asé, ibá de asé, Malaysiar monjí cóttu mane ki tómsu goijjé, motor tak kuñi maijjé, Bangladecór mazé refugee asé de híinor babote hoóille goi de, ibá híanolla buli ar Malaysiar zibá niki monjí cót asé, ibá ye zeddúr fare heddúr híbare modot gorí buli hoi, tará hotát tará diyé de, hotát tará fúinne de, yían onora fúni, onora ye dekí, onora ye dekí leká uttor dahá zar. Tóile beca beci dua goró báiyain. Doctor Yunus hoódde ibá ye bútore zenile óibo goi, bahár bútore zaiyóre mukórottú hotá hoódde onora dekór. Mukórottú hotá hoilé ze bútore goi hoilé edilla ar hotá buijjó niya. Tóile beggún hono manúic beggún ekku fúainna ham gorí no fare, héçe kessú bec kom ói zagói, hotá buzí faijjó né? Tóile bec komor buli tuáñra añára Rohingya zati ókkol asé de híine, tela maijja, mela maijja, leder feder, híinna mikká gorí no hoiyón de ni. Hotá buzí faijjó né? Te yíanolla buli ar onora Rohingya zati zeddún asó, beggúne dua goró, incállah Malaysiar razalla de Bangladecór razalla onora dua goró, tará ze mocwara gán goijjé Rohingyar babote, tarár gún tará de, tará decór babote kessú hotá tará hoiyé híin tarár ganda. Añára Rohingyalla hoiyé de híanor mazé añárattú tarálla cúkuriya gorá foré. Kiyá añára Rohingyalla honikka matiya nai, hítara mater de híanor mazé uddúa te beca beci cúkuriya gorón za. Hás gorí ore Malaysiar razaye ze honokkán zagar mazé Rohingyar hotá tuli dórer, Doctor Yunus sábe Rohingyar hotá tuli dórer, yíanor mazé añárattú taráre beci respect gorón za, taráre beca beci lezamu gorón za, yían añára Rohingyar turuttú hoito mone hoór. Tóile báiyain, ehón añára ekkán gorí ore Arkanor mazé ar mottó zai. Tóile ehón Mog bagi de asé, beca beci hórkot gorédde dahá zar, ziín niki Mog bagi ókkole héndilla Rohingyar mal saman ókkol hári hári loi zargói. Héndilla yar age de asé, héndilla zar zar góror mazé zaite zaibolla. Héndilla order dil de, héndilla kessú gór táki óiye de, héndilla gór ókkol ki ókkol táki óiye de, híinottú mal saman ókkol duanottú, mundu duanottú mal saman ókkol héndilla loi, héndilla gór ókkolor mazé dami dami jinis, héndilla asmani showcase, folana tosana, zete dilla niki bála bála motor ókkol, gari ókkol accíl, híin de asé, yá Mog bagi ar motor loi zargói hoódde gari buri buri loi zaiyóre de asé, ar motor héndilla Rohingyare adamuli fadamuli beser hoódde héndilla kessú hóbor uri aiyér báiyain. Toi yíanor mazé tuáñra ki buzí faró, tuáñra ki sai dekó de, tuáñra ar hondilla politic gorá, bori bori zindigi bor héndilla gorí gorí táiba de. Tuáñra beggúne ziín niki Rohingya leader ókkol asó, leader iíne tuáñra beggúne miliyóre tuáñra sairó dhákottú zangula hóriba na, berai di zon, berai di zon, Mog bagi háfeli no fare niki? Tuáñra to hono hín no goríba. Tuáñra hín goittá buli ore, tuáñra zodi hín goittá buli, eddúrot talar mazé añára to hána goittó. Tuáñra de zar zar seat tete loibolla, zar zar power tete salaibolla, zar zar giya tete goríbolla, tuáñra Bangladecor keme keme, doroza doroza goldi goldi duñrotte maincóttu vote loibolla, maincór vote loiyóre de asé leader baniyóre Rohingyare de asé bac dibolla, Rohingyar fundor mazé bac dibolla duñrotte hétarare hoiddé de. Tóile ehón Bangladece suk lagaiyé, Malaysiaye suk lagaiyé, time híbar mazé tuáñra ye vote diyóre Rohingyalla ham goró na. Online or mazé hotá hoilé ham no óibo to, seriously gorá foré de, lama foré de. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra ye fottí decor mazé zai faró, Bangladecot zai faró, Saudi Arab zai faró, Thailand zai faró, Malaysia zai faró, Arkan zai faró. Arkan zaile ken tuáñra to, tuáñra passport óla né? Tuáñra to passport banai diba, Bangladecor passport diba banaiyó. Ibare duniya kagora dungri faro na, tóile ami goró na. Modot hoilla goró to tuáñra de zento faro hento beggúne miliyóre. Arkanor mazé ziba niki hók jamat asé, Arkan Rohingya Salvation, híbare army re, híbare tuáñra dóngco goríbolla sai tákor de, añára hoi fari, añára hóbor fai. Añára tuáñrare social media mazé báñgi báñgi no hoi de, corom, tuáñrattú corom nai de tolla. Asólote tuáñrattú corom nai. Tuáñrattú zodi corom haiya de, corom loiyóre iman loiyóre dheila dheila. Tuáñrattú asólote corom nai, haiya corom nai. Koume tuáñrare eén gorí corom de, eén gorí beizzoti gore de, tuáñrattú haiya corom hoi diya nai re. Corom no tákibo tuáñrattú. Tóile baf báiyain, maa boináin, añárattú ar honó kata goríbolla rasta nai. Añárattú maron de moron bade añárar báiyaindóre modot gorón sára, ítarare théli don bade hétarare zeddúr fari héddur añára to tarare lorai gorer, maramari gorer, tarare dabai óite, hána óite, zeddúr dhaktor óite, tarare añárattu ze hono surote foóñsa foredde. Tuáñra beiman munafek zin asé, hínar hotá tuáñra no fúniyo, añára no fúnir báiyain, añára fúnitam buli eçé fottí fottí kilip eçé tuáñrare tuli aró fúnaitam. Añára no fúniyum báiyain, añárattu ekkán lagedde, añárattu ar kessú no lagedde, añárattu Arkanor hók lagedde, añárare maa boinore maijjé de hínar bodol lowa foredde, añárattu politik gora foredde, añárattu ar politik goribar nai, tuáñra politik goriyóre Eppa bappa giya udda dina faro, Rohingyare tuáñra kessú dina faro, eppa bappa soil udda dina faro tuáñra. Te tuáñra ki goittá gela, héndilla biya goille ami ki goittá gela? Hotá buzó né? Te tuáñrare cúndor gori icára gora zar, meherbani gori Rohingya zati, zine hók tuar, zine hók sor, maa boinor bodol loibolla sor, tuáñra beggúne zudda goriyóre, tokbir Allahu Akbar en hoiyóre, Arkanor mazé beggún lamo goi. Tuáñrare bar bole asé de bái, ende zeddúr fare eddúr tuáñrare modot gorer, na? Tóile hás gorí yián añára Rohingya zatire hoitó mone hoór. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain commander ókkol zedún asó beggúnore añár torfóttu onorare dua dilor sáte cúkuriya gorir. Ekkán ham onora honóttor mazé búl no goríba de ki hoór né? Honóttor mazé tuáñra ham marile asé tuáñra no rakíba. Zibá dóijja híba hái felaibá. Hái feló dóri gele tuáñrar rasta muúmikká sáf táibo de, dui din lesot foran rakó dóri gele tuáñralla honóttor mazé ki nái? Rasta muúmikká boni zaibo. Héndilla Zamoinnar mazé maramari, héndilla Foahalit maramari, héndilla Nainjomot folna zaga zagat maramari goródde. Ziyán faro yían sáf sutára ekkán gorí goríba de. Hái feliba de ziín fa, Mog bagi ziín, Mog ziín fa, pablik báliya hái feló, Mog bagi báliya hái feló. Eçé añárattú acár mana goródde, hítara añáráre no acár manno né. Añárar maa boinore hoót tuilté no acár manno né, tuáñra kiyólla acár manno, añára acár manno de, hare acár manno de. Ziyán tuáñra yían to mari de feló. Mogor kuñur báliya dóri feló, maiyafuain báliya dóri feló, ziín báliya dóri feló. Tuáñralla honikka hát kuni ma. Tuáñrar maa boinore zulum goijjé de, ítarar bodola loibolla honikka tuáñrare terrorist banai no faribo, terrorist gorí faribo, zulum goijjé en gorí faribo. Na to hon na ítara yala Mog bagi moille yó pablik moijjé engo, um moille yó pablik moijjé engo. Há? Etolla hoóidde báiyain, Rohingya zati baf báiyain, onora zedún asó beggúne cúndor gorí ore akolor sáte, demakor sáte ham goró, nizor hókor báiyainore support goró. Tokbir Allahu Akbar buli hoi nize beggún toiyar ói zagói, zar zar bode toiyar ói zagói. Bangladecor mazé 12 lak, 14 lak asé de, héntu toiyar ói zagói, tuáñra Arkanot zaibolla toiyar ói zagói, maa boinor bodola loibolla toiyar ói zagói, hítarare laga di no táikko. Noóile mora hoódiya, moot hoódiya, age de fise ekkán gorí, noóile tui age zabi, noóile fise zabi, héndilla héddur. Tuáñra híyan Allah buli ore héddur baba sinta gorí ore tuan gori boni bolla, foicá ola boni bolla, ar ekzonore mari ore hái bolla, héngalla goror báiyain. Niyas bodoli giyé, niyas nidi giyé, bele to furai giyé re. Te nizor hók loi bolla, nizor hókor uzu lori ore mori ore dóile faidar mazé tákiba. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorí, onora zedún báiyain de fúno hotá, toi onorare beca beci cúkuriya gorí. Tóile yián to ekkaná gorí ore beci no báiyain, 2, 4, 5 minit, 6 minit anik hotá, onora ekkaná gorí fúni so, añárar uggwá murubbi sábe hotá hoiyé. Añárar uggwá aró sam manúic, ibá kessú hotá hoiyé, onora fúni so. Gari mazé mara cúru goijjé, iyót mazé hotá ekkaná. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí 2 bosór age fán hotá ekkán hoilam. Ehón Mog bagiye beci marer, Rohingyare Buzilong hárir mazé mara cúru goijjé, iyót mazé hotá ekkán hoilam. Yó hotá yián borabor aiyé de dikká lager añáttu. Ei military ye de ki nam hoó, Mogor loge lorai no goríye de gati ókkol gosai di gosai di zargói de. Ín zargói de ki tara tara afosor mazé agreement goríye de zargói de. Moge Rohingyare mari furai faribo, hé mili goi Bormattú tara town loi zimma loi ete kam yián goijjé de. To tar karone Bormaye Arkan Army re hatiya diye de banai diye de. Arkan Army nize ki nize boinne de no. Bormaye banai diye de, kiyólla Bormar uore case mazé lagai diye to, Gambia ye, Rohingya to fura uore di hono surote. To hé kengori furaibo, ere to zat dua, uggwá Rohingya zat, uggwá Mog zat, zin Arkanor mazé beci sonjo. Ere bútore Mogore tara lagai diye de, kiyólla Mogor MP ókkol asé, parliament or mazé asé, engori. Ene ene, hoto no óibo, añárar fúañttu de ki nam hoó, ehón de feza bazi giyói, itarare diye de kam asé, salai diye. Bili hoi, Mogore hatiya di, mal di, bekkún gati diya bole gati di, za diya bole ta di. Lorai gore fan fan, lorai gore fan fan gori gori edde. Ruáingaré Mogoré marai diba Bormaiye. Etodin bade añí hoór de ki, ehón añárattú Mog mara fore 3 mac óile, 90 din óile, time eri bútore de añára operation gorí de, añárattú 14 bar tohón din loi félaiyi, añára hí loi félaiyi, ei se bañgiya din kor. Te cáko hoóde ne cáke. Ek guli hoóde do cikar. Kiyá? Moge Ruáingaré mari de fana gorí félaiye. Ek goijjé genocide Bormaiye, baki asíl hín Mogoré lagai diye, Moge céc goijjé. Te ehón Moge céc gorí baade bútore bútore deké de Moge de tar fit bái to sar. Kiyá? Arkanor mazé tere Mogor hókumot gorí félaiye, Bangladecóttu, Nepalottú, Sri Lankattú, Indiattú. Mog ókkol loi zai de ítara de ehón Bormar hátiya diye de hínor bole zate, íte uggwá dec loi félaiye zehón íte ehón kéyal gorér, Bormaye hoóde no óibo, ehón ítare sára forer. Ke tora añára hátiya di banai de, Ruáinga mari félaiye. Tui abar ehón dec dabi goró, Rakhine State tui de dabi goró, 14 bar tohón tui de kobza goijjó buli koi tui muúntu nam lo, tore deháiyo. Hé, ene lami aiyé de. Tóile Borma lami aiyé de Mog mare de híyan mazé añára hono perecan de híyan no kúci. Mog bóliyo kúci, Borma bóliyo kúci. Tóile hí dunu zate planning gorí de, ite utare lagai diye de añárar mara báiye. Ute itare lagai diye de añárar mara báiye. Ek zuban mazé de ki nam kó Moge Bormare lagai di, lagai diye de Ruáinga Bangali, Ruáinga Bangali buli koi, parliament or mazé de ki nam kó Ruáinga nam dóitto no de. Í Moge MP ókkole de Bormar uskani diye de, Borma de zulum gora de, genocide goráiye. 70 bosór foijjonto perecanir mazé asé de Ruáinga, í Mogor dara. Borma ede de ubotti hókumot goijje, Moge uskani diye. Ye ehón zehón Bormare kesot lagai diye, genocide or kesot, ehón Bormaye Mogore kene basaibo buli Mogore lagai diye. Zehón 45 right, oinno ki nam kó, ze duniyar level or mazé ham gorédde manúic ókkol asé, ehón buzi dhoóñr mora ókkol, Musolman mora, Ruáinga mora, gín ókkol zehón Facebook ot, YouTube ot, Twitter ot, mane agura agura cúru goijje, duniya agura zehón hóbor dóri Moge genocide dóri abar gorédde Ruáingare zehón hoi de ki nam kó, Arobi akbar ókkol mazé zehón gas cúru goijje, tóile ehón Bormar tekka boliye, faijje, Mogore lagai di faijje, añára lagai di faijje, Mogor kuno to. Ehón Mogor bútore asé duniyar suk. E Mogor bútore zehón duniyar suk, ehón Bormaye hoóde ei mouka mazé tare mottón sára forer. Kiyá? Íte dec dabi gorédde, tóile íte dec dabi no goitto, Bormaye kessú no dito. Halas, tui kessú maze, añí kessú maze bóle, yó na, tor górot tui za goi, ar zaga nai táki, íte táito. Ehón na, ehón hoóde endilla no óibo. Íte dec dabi gorér. Añí hátiya di, añí gáñthi di, añí suilbak di, de tuáñra de Ruáingare maribálla buli agreement gorí de tuáñra ham gorai di. Ye tui de ehón mari de, tuáñra kessú faijjo, tottú bole buli ehón ar fit bos de ne, tore sa. Te buli de de ke military tarar maribálla, ki nam kó, kéyal gorér de. Tarfore iddú no maribo, ziddú Ruáingare maijje. Tuáñra zin kór hóbor abar mazé Mogore beci maribo, beci maribo, abba no maribo. Mogor abbare no maribo beci. Ekka ekka zokka bazakka koi dibo, duwa uggwá maribo, bum dibo, Mog daibo gori dibo, nizam dibo. No honibo ne. Kiyá? Óileyo zate zat tane fare, kaáre gas tane. Itara Mog, Mog bái, dormo uggwá. Ehón hotá edde, Moge Bormare marok, Bormaye Mogore marok, Ruáingar faida ki? Ruáingar faida kissú asé né? Mogeyo to no mane Ruáingare dec icca diyan, Bormayo to no mane Ruáingare dec icca diyan. Ruáingar siyasotdan asé de, hítare asé, Ruáingar ki nam kó, ziba tolore apoi asé, hítar logot mili zuli ham no gorer. Korkana ba to dikkan zora zora. Siyasot gore de ita hino zar zar siyasot ete alok alok, bekkún gore mile zule no. Hátiyar fati asé de, añára gin hino dore dore zar din te zar zar fati te ete alok alok, mile zule no. Mile bili hoi de kudun gan gai social media mazé public ókkolore hol gore, kintu ham funa ke zade, guri gari, dahati ókkol dahati gore, mehénnot gore de mehénnot gore. Hono mili zuli de hono Mogor loi hono jihad gore de endilla no. To ebar Ruáingar faida ki óibo? Siyasi fati loi zodi, dolor fati loi zodi mili no faille, siyasi fati loi ham gorte tare zodi ekzon ekzon loi mili no faille, hátiyar wala fati loi tare ekzon loi ekzon mili no faille, tóile ehón Moge Bormare marok, Bormare Mogore marok, Ruáingar loi faida ki óibo? Kiyá na ke babi din so. Ye ze zere asé here zere duka hádde, ze zere asé here zere dorbodor gúredde, cánti kuni kene? Ziriye ze buzuk, cánti nai. Kene nizor dec kodiyan dec. Hubbul watan nisful iman hoddé no. Dec óile beggúne to fure, beci fure, gom gorí fure. Furani dehái faittám buli video gorí deháitam, no farir. Kiyólla? Añárar nosib háraf, añárar maincór ki nam hoó sóic háraf. Les tani tani, les tani tani ekzone arekzonor aib tuai tuai gorí ki nam hoó, aib dui gorí ette ekzone arekzonor háraf gorí bola sai, zar karone añára muúmikká buzai no fari. Iye ehón dehó de na? Abba ókkolor bútore, macór bútore dehó de na? Congress uggwá hoór, ar uggwá National ki hoór diya, ar INC ne ki ki, dui tin hórofor maze duiyar nam, agore tui ze Congress Council, Congress Council. Nam mane tui agore tui hórof fore goi bole Congress kore Council. Abba agore party banar de, here jemon sona dui party, mil milap nai. To kengori Rohingya azadi loito, kengori Rohingya cánti paito. E Rohingya hasta hono rasta háiye de. Etolla bái ókkol buza forer de, Bormaye Mogore maille hono añára kúci no óiyum, Moge Bormare maille añára kúci no óiyum. Kintu tara tara bútore zodi ekzon ekzon marer héng hoiye de zodi Rohingyare zodi kissú faida ór héng hoile, ki añára kúci. Nurul Alam. Kintu faida óibo de dekó ni, eneke dekó. Eneke dekó. Há, añára to ekkán kúci no bole hon na, ken lage? Añárar maijjé de, yatare gom lane fa, farire zogole fare hañse de, añárar maijjé de Rohingyare, Moge, ya Bormaye tore maze ken gom lasa. In óile hono gura bonor hañse ni, gura bonor falloni. Asolor maze zo, moksodor maze zo. Ke tare mari edde añárar faida kissú óibo ni anso. Añára zodi kissú faida gorí fari de buli, tóile hon añára kabile, añárar hañsa forer de. Ar noile hañsibar kissú ene. Kiyólla añára beci bera hái félaiyi tarattú. Duno party añárar maijjé de. Khair, duno buzze buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cukriya. Biya dibe maf gorí diba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, Hafez sáb, beca beci cukriya onore, añár torfóttu beca beci cukriya gorir. Hás gorí añár hásor maze deglai diyan, añár maze onore beca beci cukriya. Tóile bái, en fúniya, buziya, kessú en tu mojburan hotá hoó, óiye onora hotá háraf fán félai di gom fán loiba diri onora fúniyar de gom lagile ar báire foóñsai diba. Añárar hóbor ore só de, hóbor do de, itarare añár torfóttu beca beci cukriya. Ekkana hoile, hala tákile ekkana mariyóre subscribe gorí diba, de gorí diba diri, incállah gom lagile eri. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.